Elle plaisait à tout le monde, et tout le monde la voulait. Dès qu'ils étaient en âge de faire ce qui leur plaît, les garçons lui faisaient ce qu'il fallait de court pour qu'elle leur enseigne un rudiment d'amour. Chacun lui proposait dès la première leçon d'être son seul élève. Elle répondait non. Elle était de ces fleurs qu'on ne met pas en pot. Les garçons du pays l'appelaient Coquelicot. Au bord de la rivière, dès qu'elle se promenait, la pêche était ouverte et les bouchons dormaient. Penchés sur les reflets qui valsaient dans l'eau claire, les pêcheurs du pays la voyaient à l'envers. Des pêcheurs, il y en avait 4 pour un gardon. Mais à l'époque, au lieu d'y prêter attention, les poissons du pays se sont donné le mot pour s'en aller nager où nageait Coquelicot. Si les fraises des bois se montraient au grand jour, c'est qu'elles ne craignaient pas les garçons d'alentour qui s'en allaient aux fraises afin d'en revenir, le panier vide et les mains pleines de souvenirs. Avant que le matin réveille le sous-bois, les garçons l'appelaient à se fendre la voix. Le coq, au lieu de pousser son cocorico, avait pris l'habitude d'appeler Coquelicot. Elle allait à la messe le dimanche matin. C'est fou ce qu'il y avait alors de bons chrétiens. Quand elle se levait pour recevoir le bon Dieu, chacun baissait la tête et relevait les yeux. Le curé ne savait à quel saint se vouer. Seigneur, faut-il absoudre ou bien l'excommunier? Mais Dieu lui dit un soir, dans mon jardin là-haut, vois-tu ce qu'il me manque? Ce sont des coquelicots. Les pêcheurs ne vont plus au bord de la rivière, et le coq a repris son ancien cri de guerre. Un jour tant attendu que personne n'attendait, de tous ses amoureux, elle a choisi le vrai. Et les saisons reviennent avec monotonie. Les amoureux d'hier ont le cœur anobli. Mais qui ne mettrait pas son cœur dans un sabot pour revivre un seul jour le temps des coquelicots? Pour revivre un seul jour le temps des coquelicots.